uboroso bw'umugusi umuruburi kubwatya nabo kurigirirwa na kiro muntu. Mambiengia omurigereria bwensoko no kwegena kwane buna andonsi asore nigo genrete bia naboigo ritkuria o nigo rire ritwereru chi tariki nkianda omutinyi no yugatano nomo omwaka o 2026 etorobeni yensoko ritkuneria Jumaine gukwarigania tusange kurbonoiga gwikachinsa isano nemo chomubwaso bweritkuria rero unabotambe asomoroberi bwetorobeni nigo tokumurikira ariagenrete gwateka aiga imeyense naboigo ase chinse cheisiko naboigo nonye na asore wiki binyoro ime nigo togendrete kumurikira usto guchikumurikira ari agendrete kokorekana ase chinsemo au nyoranga omuroberi yiga naboko yonyora senchire ya bene kigima gose live asensemo ya Facebook naboigo YouTube akaso oragende nseme yonya ko baguko like elink yiga naboigo nya ko bago share group chiriore erinde abantu abangi banyako bagoswa ime yo muroberi nabogo tonyora ase mitandao yonsi yekerero tonje tubwatie buna Ensoko TV na nchina bokonyora buna Linet Nyambana ase mitandao yonsi yekerero na nenkuru kwa Linet Nyambana ngo kwarigania omuroberi bwetorobeni ochakire tochiara. Etorobini nigo toko yechaka kurwa ase county ya Kisii ase amatemo imeye kenyoro kya Nyatino location yesani Kitutu Masaba county ya Nyamira nigo egusaba gusirwa erikwenia emebere ye amate yabo babere enkeyo ekerebutete na kuruberia kweni umubere Robert Nyakundi kurwa enkendu ya Jiromo iyo gutoka ase county ya Nairobi nigo banyororo botie weekend buna omusubati omwabo okurukwa Evelyn Nyarinda osiemo bwenkeyo na muberoye otokire goso nigo togete go Kenya nire na kubekwa ebunime ase nyumba bamenyete aria Chepsoin imeye county ya Kericho ase gento gekagere ko babuna neriomana ria nyumba bono yamateni go yaruru kubure gochia ase abagambi bechinseme cyo gusabarai kwenekia nkubasira bare na kwenekia emeroberia matanga ngwikiranere asabancho babo babere bono ntuigetorro tukarua tuguikorro tokonyora abantu benseme ya Chepsion mbali ngorro na bandi kurwa ya sasogete na babu bachire eyo lengo ali Robin omicheka na rwenge chairman agatebya muberoria utakeire oira matukarenga abere eria gatatu akore ntu kieke ogenda urusi gworro because muberori tokonyara gukora ntu kieke kugachwa tari mubere ne chipisi cyo mubere chibutoire chikabekwararia chindo bakakibekere ryo bono batebinga bono muri kibese aserikali nete saidi neta gete kibese postmortem alafu na kibese cyanya gitari na mocheri cyo asababegete akuga niko itano ko egekwera tubwata wakongu ekwere ndugu nere gaiga noyo nere yategete agent egekwera mubirorio ekwenchi kwende parts of body echigendete gusarika yare konyarekana arusi tonyore obokonyi which wa kifeda thorwe tonyale komoreta iriera betega kwera twatebe tugupaka on Wednesday tomorusi ororo tomorete akoreki anyale gokoreki kopumsiswa egere no tonyore libagarinde lyoko tukwenie ndugu na lyo teate atade nje nguruko Patrick yusimo mamanyi ono egento tuataka motokonye oitirwe ero obikiru pieces ero ngokunda gocha
mutagotokonya asa abantu babere matokonya gaki magumambia Tuesday nere gakatake nigwa matuko baya tumeno muroyo na ndebiri na atatu bono gakia mwale gotokonya kamoranje sikurume inune asaba sese nigiga matokonya gaki matokonyera omwana oyo naika no yunda nyale goikaga kamoranje togusio mwiro ligari otiogiro abara ibaitu gento totagete no bokonyi ntubwate mugavana wito Nyaribo mo senate to Kongo mugeni na omwempio ito Gisairo no MCA tukubasaba tafadhali agekwera efamilie ne no kuganyo konene agekogera yakirwe kiboko ibono gega nturi kunyara twika ntukunyara Tugutigara gabu ase county ya Nyamira eskuru ya Rioga imegose gutuka Gesima Kitutu Masaba county ya Nyamira nigo yabwatete omorero abo igoro magoroba na gusamba enyumba y'oburaro y'abamura chingaki abarukirwa beskuru eyo barenge kwyarigania ase ndagira yabo ya magoroba korengana n'abagambi benseme yo abanyakenyoro nigo baikiranite abo na gokonya omorero yo to igeti koranda abanyanyimbo benseme yo baikiranite abo na kwenekia omorembe ase skuru eyo aseba no batebire buna gose ase batebire buna nigo banyaite ko bakorimia omorero yo korende enyombe ya moyo boraro nigo yanyaite ko bagikoya incheno mogambe lame kinyaberi aiga story ni gotoreri yoga secondary na batwanyore reporting omorero gwatire chisa 12 nusu cha magoroba lakini abana inchi bachira so bonge batugwatisiri konyene kiubwe kama kya gwatire omorero nande batokonyire omorero yo limire wone gento nare kobori stakeholders batokonye asokonyora ebintu biri bike bya bana basareka naende nabo yabero bokongwe kwa tari yaiguka nabo toroje nga shukuru jiguna ko ikenye ngima togosaba guchiasa baiboli amana bakwanira abana gosa abana mbanje barobe because ubusari bwa bero bone askuru cheji boniga abana funsi tokona ko bangegera bairane guchiasa bakorara ande tokona ko bataiba batwara obalemo babwato bwa bakidogo egere nalimambi burakie warona kwa okonyi nje no chief Victoria na maina location ane Diamond na nyore report wono maragoba school ya Sambirwe na ikaba kase school twanyora umuriro limiwe ekupe kama na gikyabe ko umuriro ebintu byajane bike ebitandange 24 nekimate 24 ili pakusaba affected manda yomia keninge sare gete mu runori migwa umareme nora se school abana bonse mbiya bale twachekiri abana bonse babangire mbiya bale no bale school so obambo yo ngabana ndetayo accounted for kiro mwana no ale ono umareme to gosaba obaro majando yo beire ase school chonsi ono oika abantu bonse gwatana senga njo ko gwatiringa neryo egero mulembo wa school egere amasomo agendere Tokorwa county ya Nyamira tokwenda ya masemo gwika ase county ya Kisii ase amatemo korwa chinsemo chiari obonyo ime ya magena ebunge ya machoge borabu county ya Kisii besokire na kwemurunganiria egekore kya bwangwiga kyo mo DCC bwe sub county ya Kenyanya amona abagambi bensemo yae abatureti naboigo abanyanyimbo kyo gosoa aso muchobo na gosaria ebinto asekiri bagoteba buna na amarwa barenge kurigia aso muchoyo korengana no mugaka Juma omonye no muchoyo nigatebire buna maiga yogosaria ebinto enkeyo nigo bairete chibese chiae 50,000 chinga kibo igatebire buna nigo arenge gosebi nigo arengo monia bwa marwa korende nigatigete atebire nigarenge konia amarwa chinga kicha maiga korende nigo atigete obonio bu asensemo yayo mo DCC we sub county ya Kenyanya William Bet nigatebire buna mba koreto bonyabyobu bwo korigia amarwa muchoyo korende tibaireti kende korwa aso muchoyo buna abanyeno enkeyi bagoteba kubwatekana nesigiye gukora marua tanjeiria monenya sori ya korwa amono mo DCC bwe sub county ya Kenyanya niko bono muchoyo moyo bonyabibu bwa korwa besokiri na kogikire gitambukiro kyabo bisabwo bakoreto bonyabibu asoko basareria ebintu byabo
Samarietane je right oyu gichuma nkamagena gaigali obonyo bomba ba borabo bono rituko riengeria chuma mosi kingi mogete kwenda esukuru gochikorora omwana kisi esukuru na iguna na twatete go basambire esukuru ngaminyo karinde ngoteba tigangenda nchikorora omwana morora omwana tanga ke town kindenjera kwenda ngwakirwe esimi ng'omo DCC oretire abantu bugone basoire omochione nabo baimogete bagasaria ebinto omochione bagakenya ibuyu bya abana ebibuyu ngobekera abana amache bagotumeka bakaimoka bakabutora emesungo kabwata bagate ebirore bagasoa nyomba mwane bakate safe yane nabegete chibesi chiduka siringeri bwa musini bakaira koko Dominic oyiboyoge nchirendugo yae right abachete chuma mosi eyo bakanyora bandaire nyomba bakonsoa nyomba bakonsokirio bagontena toende gucha Ngobono chuma tebire bunankoni arenga marwayo chingaki chamaega kurende agatiga na chitenga teba ngokora ria marwanya gakonye nara guchikonde terebitina buni ebiga tiganya tige ngatiga right yo minto nkoni arenga maruna chitagatika bona kerna enda magena kuchikoripoti ngaika magena ngatebi unga barabu mba kunyara kurika upia umo DCC bagantuma bosongo una yenge chuma mosi ngo ikabosongo nkanyora mu county command tayo bisi nkamanya kurwa ronga tebi unga nande ntakire kogenda ntakire ngenda ndigia ipo rigara ngire kire mu kianoro bono nanje nakina chire ya sembeo kingorera ngaki na intutika tonyora baene bwaitu buna abantu abataka nto batokunererigu ebintu byaite bikabiri twanyorire tokurendera abana baito asensema ya DCC William Beto yokwana negeta keiga kubwatikana n'obwenya by'ubu akorwa chinsemecho negaitabera nabuna egikosi ky'abanyanyimbo abatureti abagambi amonere niko baimugete getambukiro kyo gukora amarwa monenya sore ase chinsemecho kubwatikana n'oroboti urubanyora kurwase abantu be chinsemecho kurendengana yo kuruse kibesa somucyoyo nigaje tebakoba eyo bolimo. Mimi ndio naitwa William Kaibet, ni naibu county commissioner wa county ndogo ya Kenyenya. Kusema kuwa ati pesa ilipotea, hiyo ni uongo, ndio kujaribu kupoteza njia, kwa sababu anauza chang'aa. Tumepata habari, tumepata malalamishi kutoka kwa wananchi kuwa usaji wa pombe na bangi imezidi katika hiyo boma. Ndio ilibidi sisi tupange raid ya kuingia kwa hiyo boma kujaribu kushika wale wana kunywa pombe huko na hata wale wanauza. Omwero nigateba buna mbachikogendera kurwana esegi yo gukora amaru atancheiri. Tunafanya mikutano hasa mara kwa mara ya ngao machifu wetu na assistant county commissioner, na tunaambia wao pia wafanye mikutano na village elders na community policing, na wafanye patrols ama raid kwa areas ambazo zina suspect huo. Tumeambia pia wakati huu wa watoto wako nyumbani wawe macho zaidi kuliko kawaida, ndio kusudi watoto wasiharibiwe ama wasijizingize kwa anasa za pombe haramu na banki. Ko reporter Getaseni Gensoko TV Ncheriatana Porinaris Kama Tokurugabu ase ensemeyo nigo tokwenda goika ase ense ya Belgium asomoraibu ense ya Kenya omoske William Ruto akorete egeikaro kyobonchoreria arit kuri igoro amona bonchoreria kurwa ase ense ya Belgium ase egeikarekyo omoraibu ense nigo boigo akwanete gose nigo akwanete ariba gochia gokora erikwene kia ense ya Kenya gose chinse cha Africa ngokora chire obonchoreria bore igoro mono na boigo enkwane
gikariki kia barete tamo ababwatani ao baokora obonchoreri kurwa chinse cheisco nigo boigo bamurikirete chinchira barachi kubwaterane amo ne chinse cha Africa erigo kinia ebirengo byabo byobonchoreria. Yes, and in the meanwhile we have had the chairman of the Kenyan Ports Authority at our port, and also your namesake, Captain William Ruto, who is the CEO of KPA. Yes. Some things that resonate. What you said is that for us, Africa is indeed trade and not aid. And the volumes between Port of Antwerp and Bruges have been for decades more important between Africa than between the Far East. So that is definitely one thing. And then on the mutual and sovereign equality, in every partnership that we develop with African counterparts, that is essential. How can we build bridges between our two ports and strengthen each other and create together, co-create, co-develop port platforms that are attractive for private investments, that create level playing fields, that offer opportunities that will hopefully contribute to your sharp and aggressive KPIs of by 2030. But just to say, we are actively investing in Africa as well, in port infrastructure, in port superstructure, to realize these objectives. For instance, in Namibia, we are co-developing a port platform for Namibia's green industrialization. That's something you also mentioned, and we're open for that conversation with your government, with the counterparts. The relationships are already there, and looking forward to strengthen and deepen those relationships. Thank you. We build our machines here today, but we go to the best places in the world to run our machines. And we need two things. We need renewable energy, but we also need CO2 storage potential. And actually, Kenya is one of the best places in the world to do so because of the massive renewable energy that you have, but also because of the Rift Valley, which has this thick basalt geology. We are the company who has the site next to Lake Elementaita at Sleeping Warrior Mountain. And actually, we're not the only ones. There's also a Kenyan company called Octavia Carbon that is also developing there. And we're very excited to be there. That's the first site that we have. We're already discussing with GDC of an expansion that would be in Menengai, so in the same region. And I'd like to thank actually PS Investment, Abu Bakar, who's been very helpful in creating those connections. We're actually expecting to sign an MOU with GDC today, which is very exciting for us. And I think overall, it's also a great opportunity for Kenya. As we mentioned, we need a lot of renewable energy, and today we will be able to plug into the existing resources, providing more revenues to GDC by consuming their brine on top of the steam that they already sell for geothermal energy. But overall, as we look to expand, we expect to be building more renewable energy in Kenya, which is great not only for us, but also great for universal access to energy to small businesses and communities all over Kenya. So I think it's a great opportunity, as you mentioned, where we can mutually benefit, us from the natural endowments of Kenya, and then at the same time, Kenya from the demand and industrial development. Agribusiness and agro-processing, because Kenya grows around 40% of Europe's cut flowers, is the world's largest exporter of black tea and a leading avocado exporter. The next phase for the people sitting around this table is value addition. Avocado, macadamia, horticulture, processed foods. I propose a Nairobi-Antwerp green produce corridor, a seamless cold chain from Kenyan farms to European shelves. Second is ports, logistics, and cold chain. The Port of Mombasa handled record volumes in 2025. I invite the Port of Antwerp and Belgium New Fruits Wharf to form a sister port partnership with Kenya Ports Authority on river handling and pre-cooling to cut post-harvest losses and raise
competitiveness. Third, technology and digital economy. With Belgium's world-leading semiconductor ecosystem and our young digitally native talent, we can build a Consa-Leuven Silicon Bridge for chip design skills. Odo launched its newest global platform from Nairobi, proof that world-class software is built in Kenya. We welcome partnerships in cloud, AI, and cybersecurity. Clean energy and the circular economy. More than 90% of Kenya's electricity is renewable, with geothermal alone accounting for almost 40%. I propose an Elementaita carbon removal cluster, scaling carbon removal on clean geothermal power, and we welcome Belgium leaders in recycling and urban mining to build a circular economy that creates jobs and creates opportunity. Tukurwa ase ense ya Belgium tukwira na wikaga iga ase ense ya Kenya ase okuborigwa kwarure gucia asaba na siasa gutiga kubwatekania oboro gose kubwaterania oborwaire bwa Ebola na siasa oku no kuboria kurwa ase Dr. Andrew Mulwa oyotenerete amarwaira kwambukira chinsemo cha Nsoni ase kaunti ya Machakos gukwana kurwa ase nsemeyo Dr. Mulwa ni gatebire oborwaire obu bwa Ebola nigo gose ni garu kuboria gocha saba na siasa gutigana goswana ni siasa soborwaire obu asatebire oborwaire obu nabana science bo kababwanere gukwanera eng'aneyo ase boigo ainyweria abakenya obuyamborororo bukuyarigania ase okorosia chikarantini erio bari barachikonyorekana babwatu borwaire obu ase barachikoba bakobera anena asa kwanere buna county ya Machakos nigego chikuyarigania erio mbachikonyora ugwakwa kubwatekana no borwaire bwa Ebola. Leo Ebola si lazima ipate mtu ambaye ako na nyuki ama ako Kilifi, inaweza pata hata mimi. Ni kweli si kweli? Na ile jambo la muhimu ni wakati umepata Ebola ama ugonjwa wowote, ukue kuna zile hospitali ama facilities ambazo zinaweza kukusaidia. Whether ziko hapa Makueni, ziko Kitui, ziko Machakos, ugonjwa ukitokea. Ni jukumu la serikali kuwa imejiprepare na kuwa na facilities. Na ndio nasema kwa sababu Makueni county yetu as 184 kilometers of Mombasa Road, ambayo ni mtandao wa usafiri wa muhimu katika nchi yetu ya Kenya. Ni lazima tukue na preparation. Na kurwa ase county ya Machakos omorigere bwensoko tukuragenda omotimoko omokego nkoira na tore togenderera sense moyo moroberi buna botambe onye kubwate gose kende ngero gya korekanira bwasore ne kinabo gutorikera ujumbe enyenge gocha se namba itu studio eyure 07886663 nabo igona bogutubwati ase mitandao ya kerero se kwenda sense mo ya Facebook nabo kubeke comment ya ororo ngoirana nkonyara tore ko batoko ya soma tochare koirana nde asege kegeke kiribosyo. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Magega ya televishoni ya Nsoko gwikasero yao kwanyoriribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tokuraria bukwenyuria ogukwa gose okubunchuria bono na bokonyoribaga lyabene liyokuraria asegete senieke asoriguri liyakibusani turikere gose twakere simigwitire namba yaito yobunchuria 0788666662 mwancho muligereri Nensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro balyagusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na kunyara ko baga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki
mwancho murigererie ensoko TV nechikobwata ase chi county cheito ibere chia Gusii ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyare ko batokogenda ase bali bali chinsemo chire isiko ya Gusii ase chinsemo buna chia Nakuru mwancho murigereri elitonyare ko batokwa omugusi ora sensemo ya Nakuru libaga elianyare ko bakoigwewa na nene mono ntonyare ko batogo so ase chinsemo Childoret no mugusi ore ase chinsemo Childoret nera nyare ko bakoigwewa mwancho murigereri ntonyare ko batokogenda ase bali bali ase amasamba buna chinsemo chia Molo aliaso mugusi yale enuletie tunyare ko batoko ireke gusioro no mugusi anyare ko bagakoigwegwa asenjera enkeranu chinsemo chia Mombasa tunyare ko batoko ikoro nelio mugusi nere anyare ko bagakoigwegwa asenjera enkeranu aiga omwancho murigereria segeta seni ya Soko TV no gotuchi ko batogokora eke korugeito tunyare ko batogekora asenjera bwenerete mwancho murigereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwancho murigereri tunyare ko batogokorareria okorari kwa Nyagosira asenjera ebwenerete Ensoko TV oboroso bw'omugusi Mrna nabari bechinguru erikwe manyabo na wataka kuchitanya chense Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondigi Diana Ndemo Ishmael Mogere Linet Nyambane Daniel Omwaga eke nakige kos kiamesa yamangana maya obulimira bwesiro yobunda bwense kulenge talinchira ndio sura krobulimi obiyoke enyoreri bagaria bene kwaegwa megerio chisemi nobosemia igoro yobulimi bwekerero nechikolinga asobolimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mache tebone ng'ombe bune yengiya gale konyana simegete nterangetia maraba ekonete kunya gukina yo kamaraba kunya kuyona nganya kwa mabuya beka chibuti imokio bokombe to semogondo bweli nebisumwime na Pathwell Machine kile sukuri ya Jumaine chinsa ni bere chamurago ba weka chinsa isoto asomoro bere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro kwa Pathwell Machine asomoro bere boberemi nobotugi ime Ensoko TV oboroso bw'omugusi mwancho murigeria Ensoko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikoribia orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase ebisako akene rure nche Clinton ndigi gwetera segeta seni kiago Ensoko TV kochiko komanya onsi eya maseyemo ali aenekiwe ali arobere gochia konekiwa ase sector yechisemi kuregase obugatagati bo mocho Nairobi abego chi county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya elioko ligia komanya na ria ya agendrete ase sector yechisemi obugima norugendo rubwa tamange amaya namabe omusakito Linet Nyambane niga ng'aririe imena isiko ya Gusii na gusanga nabayaeteire nabakuyaetera nchekera na ibole twe undango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiro ikemia tasta ngachaka ngotifera po ngoira samagoro wani kamanya gutokanga na twaliroba ona wachagete aya nime yo muroberio bw'omwenori kirali tukule Jumatano chinsa ibiri chabutuko ime Ensoko TV oboroso bw'omugusi mugusi omwancho murigereri niga arwete asensemo ya Busongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county ibere chia Gusii Kisii na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete kurendo mugusi tachiete gotegera rororo obero gotara asense nkima na rero tugotore asensemo ya pipeline omwancho murigereri aso mugusi anyare ko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene kurwaiga pipeline omochi o Nairobi ntobeto koletera emegano ende yonsi iri okorekana
etana ino mugusi na nene moni nse yonsi ya Kenya eye ne Nsoko TV elietaliane ni Innocent Onyango. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gusenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumia asegari enke ebasi no nyaneri kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi katika anwani inquiries@tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kutembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza nyoyo na kubadili maisha. Chinchira chito chigekoronigo chirasoko goselwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagarira Nsoko TV twachire gutorigesa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bw'omugusi bwoigekerwe omugusi bono ne chinchira chiago goikaransanse na kobeke TV yao kwene kingangwe somyo regekoro kyomugusi wetro murobiryo bwigekoro gyeito hasi tukumira nabaga kaba Samuelere nabuigabange nabanyika iligo kwanero kwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao y'omugusi kera rituko ria Ramisi chinsa ibere igoro ime TV yao na mbeye Nsoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye ne Nsoko TV oboroso bw'omugusi yegoro yeito ime Nsoko Nsoko yegoro yeito ime Nsoko
Ae soko ibyengia yakire ngumanga buna leo. Ae soko. Ngongo ibere kera etageka na kera ensa amangana maya nigo agwateka nimbe ngotuka gosaka nabo igokumanya ayarabe gagwateka korwa ase omuchomo neno Nairobi erietariane Linet Nyambane ine asama kiaya mbireo seino mbireo sama tuko amaega obugima bwotera litko bwomo gusim nigo bwale gosirwa nobolemi likomera Eye Nensoko TV oboroso bw'omugusi. Mr. Nyarangi, who is the CEO of Kenya Maritime Authority, all the admirals who are here, commanders of the various navies and coast guards, ladies and gentlemen, good morning. Good morning. Jambo. Kiswahili. It's very simple. Jambo. Jambo bwana, habari gani, mzuri sana. If you learn that song, you've learned the entire Kiswahili. It's a very simple language. Say jambo, you say jambo. Habari, habari. You don't need to say even mzuri. You can say habari, habari as you keep learning. First of all, welcome to Kenya, which means in Kiswahili, Karibu Kenya. The reason why this Mombasa is very critical for Kenya. This is where Kiswahili, this was a melting point of various cultures. And it's a perfect place for this conference because this is the gateway of Kenya. You will just go around the corner, you will find Fort Jesus. And Vasco da Gama was just here the other day. So you're really following up in the footsteps of historians and explorers who came through this port of Mombasa to be in this country, and therefore the very perfect place to have a discussion when it comes to maritime security and shared communication in terms of security and common protection for humankind and business. It's with great honor and personal joy that I stand before this esteemed gathering, taking this early opportunity to welcome you all to the nation of Kenya. As we always say in Kenya, this is not just a welcome. We believe that Kenya is home because Kenya is the cradle of mankind and home to diverse people living in harmony and tranquility. Excellencies, admirals, ladies and gentlemen, we are all gathered here for the next 3 days to participate in the 4th Indo-Pacific Regional Information Sharing Platform, IORIS, steering committees meeting co-hosted jointly by the EU, Crimario, and Kenya through the Kenya Coast Guard, leadership of the Kenya Coast Guard Service. On this score, allow me to congratulate both the co-hosts on their sterling partnership and coordination that has made this event possible to be hosted here in Kenya. I appreciate all of you who've traveled. I'm told some of you took the risk to travel when traveling has not been very easy and has not been cheaper. It has been complicated by global events that we are all aware of. This is a laudable convergence of like minds and stakeholders with common purpose for secure and safer seas to deliberate and make critical decisions
on how to manage and also cooperate on the governance of shared commons. Since time immemorial, nations in remote corners of the world found a way to trade and interact with each other. Indeed, the discovery of the world itself was made possible through great voyages recorded in history. Communities in what is now Kenya engaged in global trade in the Middle centuries with the Middle East, India, and far-flung places such as Far East, China, among other countries. Great explorers such as Vasco da Gama helped to open the Western Indian Ocean to wider global trade and navigation. The Portuguese presence that followed led to the construction of Fort Jesus, as I told you earlier, in Mombasa, a landmark that remains one of the region's most significant historical monuments. Ever since, our commons have continued to play a pivotal role in opening international and regional trade, hence boosting global and national economies. The ongoing Middle East crisis is a clear manifestation of how we all suffer when our sea lanes of maritime transport are disrupted. This also includes other maritime-based transnational threats such as piracy, armed robberies of sea, illegal, unreported, and unregulated fishing, and dangers of dumping hazardous materials on seabed. Among others. The previous speaker, Martin's protection of sea cables, protecting also seafarers, protecting fishermen. There's a lot that can be done because there are those maritime threats. Such organized maritime threats pose existential threat to mankind generally and vulnerable populations in particular. I must tell you, I don't know for the countries you come from, but for us here in Kenya, we are suffering immense economic challenges for a war that we have absolutely no role. Yet we have to explain to our local population that prices of goods have gone up, that the price of fuel has gone up, that the we are facing economic challenges for something that is very far. Okay? So now, the conversation in villages in Kenya is about Strait of Hormuz. And people are asking this Hormuz where it is. Why? Because there have been street protests because of the same. They have, and sometimes they turn a bit ugly. There have been very ugly political conversations about the same. And I sit down sometimes and wonder, and we are all now left in a position where we are helpless and praying every day. You wake up in the morning and you put on CNN hoping that the parties have agreed. And when you see some smoke, white smoke, as we call it, you feel like, maybe in another 2 months now our economy will be safe. Meanwhile, if you are in government side and security sector like myself, the problems in the sea, which are insecurities in the sea, become also insecurity in the land, because it is imported by the economic challenges that come with that insecurity in the sea, now transports that problem to become both economic and a political problem for countries that absolutely have no role in the conflict that is going on. And sometimes, and then political detractors, especially those who want to simplify the message, they just tell people, no, that Strait of Hormuz is very far. It is just this government that is unable to feed its own people. And it has nothing to do to blame other people. And, they take advantage of sometimes the public. So I must say that the conversation about shared future, the threats that we pose, and a conference like this is extremely important. I know sometimes when I travel to go to a conference, for example, I've just come back from UK and the US on
on an exchange visit for a study on something we are doing in Kenya about our urban security in Nairobi. In most cases, people keep asking, or if the president travels or any other person travels, they keep asking, why must you go? You can Google. And you can, you can do these things online. Thank you very much for coming all the way. Now today I will tell them, you see, in Mombasa we had people from many countries and they didn't Google, they were here. But that's not the only reason. Nothing replaces a one-on-one conversation, you know, and really asking the right questions about the experiences that you have. I believe that beyond the papers that are going to be presented here and the speeches that are going to be read, the most valuable thing you will go with from this conference is the one-on-one conversations you will have over dinner. And in Africa, our best conversations, we always had them under a tree. So I hope that you will have an opportunity to go to the beach under a mnazi tree and have conversations about shared and common benefits that are derived from proper management and use of our seas. And I think that will really enrich and strengthen your ability to work together. And I must say that is the case. So therefore, all these sea threats, sorry, I had paused somewhere, all these sea threats ought to be stopped. It's for this reason that proactive collaborations and partnerships such as the current interaction happening now are extremely critical. This is why, ladies and gentlemen, I take this opportunity to sincerely thank the European Union for their collaboration with us in offering practical solutions to existing maritime threats. Kenya has a robust engagement with the EU through the Nairobi mission, and the Deputy Head of Mission is here. Through our various joint targeted interventions, Kenya has enhanced its maritime security and safety and also built requisite capacities and capabilities for tackling maritime threats that we face within our territory. Through Crimario programming, Kenya, through her agencies, namely the Kenya Navy, the Kenya Coast Guard Services, Kenya Ports Authority, Kenya Maritime Authority, and lately Border Control and Operation Coordination Committee, is a proud member of the IORIS community that is gathered here today. I am thus fully aware of the benefits accrued to our national security framework, and in particular maritime security and safety, with a great emphasis on freedom of navigation arising out of the deployment of IORIS platform. The platform has also enabled the agencies to communicate and share critical information amongst themselves and within the wider global community of members, hence securing our sea lanes and ultimately boosting international maritime based trade. Kenya, through the Kenya Coast Guard Services, went a step further by collaborating with Crimario to develop a breakthrough mobile app named Usalama Baharini, which translated to English means safety of the sea, that is embedded in IORIS. Through this integration of technologies, Kenya Coast Guard Services is able to leverage the fisher folks at sea in accessing critical security and safety information, enabling timely enforcement reaction. And this has really helped us, not just the sea alone, but also in our lakes. We have our Lake Victoria, which is shared among the 3 East African countries. We have our Lake Turkana, which is shared also among the 3 East Africa countries of Ethiopia, South Sudan, and Kenya. And this app plays a very critical role when it comes to the security, but also safety of our fisher folks. This effectively gives the Kenya Coast Guard a third eye on maritime domain awareness, hence helping improve our maritime security. Excellencies, admirals, ladies and gentlemen,
I thank all of you for your presence and for having found time to attend this very important meeting that makes the world more peaceful and secure. Kenya is ready at all times to collaborate with nations and stakeholders to free our common waters of any threats that impede commerce and freedom of navigation. I therefore wish you insightful deliberations reflecting on the past successes and failures, lessons learned, and how to purposely move forward into the future. And above all, beyond the program before you, the networks you establish among yourselves, as I said, matter greatly for maritime security and safety. So make sure you exchange numbers. You have somebody's number from Papua New Guinea. I'm told that there is a delegates from Papua New Guinea. Is that true? Yes, thank you very much. My first job offer was to go to Papua New Guinea. Unfortunately, I looked at the map and it was too far for me to travel. Since then, I hold dearly Papua New Guinea in my heart. I hope to visit there one day. I was to do some trade program with the Hubs and Spokes program of Commonwealth in my very youthful days, just after campus. And so let's make sure that we exchange numbers. It will reach a day where you want to confirm something in another country. And as I said, those valuable connections are far beyond the papers and the programs and the conference papers that you are going to share here. Lastly, but equally important, is this. You are in Mombasa, Kenya's county number 1, our national gateway to the world through the sea, and an international renowned and acclaimed tourist destination. We have some of the most idyllic white beaches and all that comes with leisure ecosystem. Not too far from here in Mombasa are some of our best safari destinations situated within our vast national parks, which is you have Amboseli, you have Savo East, you have Savo West, very beautiful national parks. Please don't just go back. It may not be easy to get another permission to travel. It's better extend by one day and visit these very important national parks, which are some of the best wild animals, the elephants, the lions, the cheetahs, and the leopards, among others. One of our former officials mistakenly said in a conference, he went out of the country, that also we have tigers, but it's not tigers, it's leopards. It's leopards, there are no tigers in Kenya. Please take some time out of your packed program to enjoy the wildlife diversity that Kenya has on offer, and also sample our local cultures as well as the warmth of Kenya people that we pride ourselves with. In conclusion, I wish you all a pleasant stay and great deliberations. Enjoy your great weather too. It is therefore my singular honor and duty to declare this 4th Indo-Pacific Regional Information Sharing Steering Committee high-level meeting officially open. Asanteni sana. Thank you very much. Thank you very much. Eye Nensoko TV, uboroso bw'umugusi. Magega ya televishoni ya Nsoko gwikasero yawo kwanyoleribaga ligi yaliyokuralia asegete nambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bukwenyulia ogukwa gose okubonchulia bono nabokonyolibaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tolikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchulia 0788666662 mwanchu muligereri Nensoko TV egeta senambe mo aseliro baliagusi aiga no mugusi yakwa yulibaga
na kunyara ko bagagotegererwo ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki mwancho murigererie Ensoko TV nechikobwata ase chi county cheito ibere chia Gusii ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyare ko batokogenda ase bali bali chinsemo chire isiko ya Gusii ase chinsemo bune chia Nakuru mwancho murigereri elitonyare ko batoko omugusii ora sensemo ya Nakuru libaga elianyare ko bakoigwegwa na nene mono ntonyare ko batoko so ase chinsemo Childoret no mugusii ore ase chinsemo Childoret nera nyare ko bakoigwegwa mwancho murigereri ntonyare ko batokogenda ase bali barasa amasamba bune chinsemo chia Molo aliaso mugusii yale enuletie tonyare ko batoko ireke Gusii oro no mugusii anyare ko bagakoigwegwa ase njira enkeranu chinsemo chia Mombasa ntonyare ko batoko ikoro nelio mugusii nere anyare ko bagakoigwegwa ase njira enkeranu aiga omwancho murigereria segeta seni ya Ensoko TV no gotuchi ko batogokora igekuru gyeito tonyare ko batogekora ase njira ebwenerete mwancho murigereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwancho murigereri tonyare ko batogokorareria okorari kwa Nyagosira ase njira ebwenerete Ensoko TV oboroso bw'omugusii mrna nabali bechinguru erikwe manyabo na wataka kurchitana nyechense Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondigi Diana Ndemo Ishmael Mogere Linet Nyambane Daniel Omwaga eke nakige kos kiamesa yamangana maya obulimira bwesiro yobunda bwense kolere talinchira ndio sura krobolemi obiyoke enyoreri bagaria bene kwaegwa megerio chisemi nobosemia egerio bulimi bwekerero nechikolinga asobolemi bochete skuru nobotigi bokumerwa mache tebone ng'ombe bune yengiya ngale konyana eyinsimegete nterangetia maraba ekonete konya kukina yo kamaraba konya kuyira nganya kwa mabuya beka chibuti imokio bokombe to semogondo bweli nebisumwime na pathway machine kile sukuri Jumaine chinsa ni bere cha muragoba wika chinsa isato asomoro bere obrimi nobotugi ekero turesemia mange kura sabarimi chini gongoro kwa petrol machine asomoro bere obrimi nobotugi ime Ensoko TV oboroso bw'omugusii mwancho murigeria Ensoko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikori bya orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase bisaku akene erure nche Clinton Ondigi gwetera segeta seni kiago gi Ensoko TV gochiko komanya onsi eya maseyemo ali aenekiwe ali arobere gochia koenekiwa ase sector yechisemi kuregase obugatagati bo mocho Nairobi abego chi county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya eriyo korigia komanya na ali aya agendrete ase sector yechisemi ubugima n'urugendo rubwatamange amaya namabe umusakito Linet Nyambane niga ngaririe imena isiko ya Gusii na gusanga nabaya eteire nabakuyaetera nchekera na ibole twe unango tebiwa na ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiko ikemia kasta ngachaka ngotefero po ngoira samagoro wani kamanya gutokanga na twali roba ona wacha gete aya nime yo muroberio bw'omwenori kirali tukule Jumatano chinsa ibiri chabutuko ime Ensoko TV oboroso bw'omugusii Mugusii omwancho murigereri niga arwete asensemo ya Bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county ibere chia Gusii Kisii na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete kolendo Mugusii tachete gotegera rororo obero gotara asense nkima na rero tugotore asensemo ya pipeline omwancho murigereri aso Mugusii anyare ko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene
korwa iga pipeline omochi o Nairobi ntobeto koretera emegano ende yonsi ria korekana etana ino mugusi na nene moni nse yonsi ya Kenya. Eye ne Nsoko TV elietaliane ni Innocent Onyango. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gusenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneri kurukuru. Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Eye ne Nsoko TV oboroso bw'omugusi. No naende umurigerere bwa Nsoko no kwegena kwane bunani gogenderete kubwatia omoroberie asenchira ya bene kigima maiga yo kwenda omutimoko nigo twende asensemo ya Mombasa somo waziri boborendi boime Murkomen ari gukwanira amangana yo borendi bwensemo yenyanja abwasanya reko bakakubwatana n'ababwatani abainekeri abarimi be gusanya reko bakakwenekeria oborendi ase abamenyi bensemi yo tukwira na wikagaiga ase studio togoswa asensemo ya kabere yo moroberi bwetorobini rero buna butambe twaswera sensemo ya kabiri tukumirana no mugeni bwerituko kero kurigereriga iga ase studio eto mugeni tonyareko bagagwika uyo nyareko bagago twariganiriria goso twariganiri ebimeri kero kende kero kurigereria umurige bwensoka ya igatari mauga maitu mundu narakoranga rero na mauga mwareta ase studio yaya rero tuchikomurekera oboremi bwekerero bwa matoke maita inkaga bwekerero roro twanarire ngoko genda gwatwe mbande gakwaya kwagenda gwasimikara kinyo mugeni wito Dr. Bernard Ombati uyinyareko bagwikaga igase studio ngo twererare nga oboremi obuiga na kitoranyare ko batokubwira ebirengo binde obugo yembande kurwa buno buyabura kinende technology yakire amatoka akirororo yekerero none kerago tobatari kugunda bwangu ayo amona yandamange Dr. Ombati karibu sana. Asante. Nabugo kwani muri bwensoko erinde anyare ko gakumanya nararia yego mwariganirete biya muno sana umuraria ariando si pia semutegerete Nsoko TV asi mambia bono na bakoni bia muri mwensi bia muna singi yekereke gatonyare kumira rende ritukuria rero na birenga kinyinge kingoicha ase studio gaiga koeresa na kuborokia iguru y'oburimi ase ritukuria rero twarare bia tonyare gutara kurwa ari cheikwati na nyoruru parasi no moraria asingi njoye chamu yaringe para na boiga bana gusieka bari ono yaje kunyona ritukuria twanyarire kunyorwa dagia sikinse kinge turanyare utwa kinse chiga ntukikwerera muno kuchime na ninki
ugusimika ritoke ni ritoke ni gintuki igasubwa asiri tukuri rero ntuchukukwa na matoke yabo tunyara gukwa na matoke kerero tutigo tumika ari matoke ari twagatumikare tunyara gutumika matoka nyare ko aranyara gutwa ibitoki gucyasi nyumba cyaito mbia mono sana asengenchi ibiro tokwenda masemo Dr. Ombati ototebikero kenda amatoka yekerero ntabauti kiabwate na matoka ya igato narite gusimika nkagari ntubwate ng'ombe pogo na ndokora method ya nkagari mono ntwanya korra mbande bunechiga mostly abagokora bakwenda asegitenga kieri toke baiya baenda basimika ntabauti kierororo etobauti erori ritoke riekerero na matoka aria kare amatoke kerero ni ritoke okunyara kubika nsi diire enga kiere nsinini mono dianyara kokonya kokonya yakoire rigesa amatoka aria kare aitwagusi na amaya lakini wona amatoka ari gare kuire enga kiere ntambe kwari beka kwari butura iguru kariche kurusie mbande riche kurusie bono egesicha keriye kirire papo ririnya kuritoke wasangirire enga kiere ntambe ikarekana mbu y'abantu banyare gwikaransanse gusaba somi banyare gwikaransanse banyare gochicha ninjira ritoke riranyare kwama asinki yobwango ritoke ryabeire rabo ryakonyore kunyara rigesa like eto wotiero robone ayari akana yabona ayaga kwama bwango nene ritoke rikwama rire rinene kubwa amatoka yike gusitwa gatware kurukare bona rutotebe buna embegwe chigo bwate ekeka kengana na ki chikoira ryanyara ko bari aba ritoke bono ndatumye gosendari amatoka yiga kuira 9 months mitinyi kiyana buna kwali sime kama nalinga na kurubono ega mpaka alibe kerito ya 9 months to 1 year ritoke ryabeire kuruwa bune ritoke ritangane bone kere ansire kuba ikabona matoka ande igakwa mara matoka ara mangatu once tangali no gukuri na cyane ryararengere ngube karire buri unless kwa bekiro boyo lakini ritoke asobwango sana lyakwera ritoke na riri koro kero kende kero murigereria rigete asema mbya bono iga riri koro ege kakengana na ki duration ngana na ki compared dinere riri koro rwento kwa 18 months igo riri double yeri ya riri kwento kwa 18 months lakini yeri riri kwa 9 months to 1.5 yani 1 month 1 year and 2 months yeah na ekero 14 months ekero korigereria ekero korosia mbegu yeri toke yiga ngaye mbegu ye korose ngencho gwatebirere nabo buna banu toroche mbegu kiye yiga sengencho ndirarusi gwaserinde roche eribone ritukuru cartesio culture enige mbegu enjere korosiwa ige gochicha nagantu kagoche izaka nagantu kagocha kurungumbu karaka sinini ekero kabikiro kangabuna nagantetera ketari ntetere kero yabikiro ya chaminate ekero ya chaminate in short nkaita mauga nare kare twagatumikire okubutura igenteke kwatunga ritotu kero watungi rito iria magosoka omwa yasoka buna kwasangia bere e plant lakini tukwabegete ngento keke na rito gwatungete ikaba bone rito kana buri kwa menjereka muniyo nigente sinisana ge kubeko kianza kuchaminate ya igo gwatebe igana agento ke guchabuna akauga gose agantetere kwa kora bego kero kende buna chief kadori mukora tanga nkore torentetere ya afkade ye kwarete entetere ya afkade kwarete eri mwa kore kwende mwa kora grafting chamanya mwa mix chama koreta afkade iga mukoroka cha modern gose hasha avocado ritoke rigandi bwate grafting yukwareta mu buna bono ndeteri inchembeke ritoke ndi bwate grafting into ke bwante gutwara grafting ingire ke bwate into koroka ke bwate root tap root na ndige into ke gutwara ke koro grafting itoke ndi gukora grafting gose inga buna monda goteina ninkorere egento buna chinduma grafting iguto guchikorera egento ngo chikotenga na ritokeria itubwati type chingi cha matoke lakini ritokeria bono tubwate bono iga ni ritoke ritokuruka desert bananas yani ni ritoke ndiri kuyekwa ritokeria tingi chite ritoke rikuyekwa inacha na matoka aria agutobigwa asike gusiba gukerukona ebisukari na bakubirika ebisukari na igusi lakini ritoke ndio gotobigwa ni ritoke ria kore research ekero ria toke ria tobigwe ndinga riri turia gusiri to kuri twagatumikiria kegusi ria kuba amatuka masiri asarikire gusiri toke ndinga riri kambara
riria twakarukire Kambara gusi okubeka after 3 to 4 days riria beire 3 to 4 almost 1 week ria toba diareta dots ekeria retire dots ritoke ria nyango sarika ritoke ri ekeru kwari bekiri gukora 14 days ritobete ritobete utaribegeti fridge utari no litiga yagega tu engosi yayirengo iribone kwenye kugera ya retain that freshness ya yama kitambe chikurute first layer the second layer the third layer ema gwikira bondi rianse gusareka ego ikwiringa kiri ntambe that's the research which has been done yeah na kero kurigere rigoro gega totebe ega wate bimeri bitatu ene ritoke rimo gose they are different ana matoke mara gatatu ndubwate ritoke rimo rikuru ko 517 ndubwate ritoke rikuru ko Giant na ndubwate ritoke rikuru ko Williamson kira ritoke ekubwate researcher uri unyekorere research agachicha na rigusangiri ritoke ndoro gusangi buna bona for example Giant ene ritoke ogusangire ritambe kero sangirita ritoke riri tambe riama kero riamire rikoma kero riri ritambe rikoma ritoke riri nene lakini bokorete ntoke riri yange ntubwate Williamson Williamson iri kwama kero riamire wasangi iri mochi tukoma iri atorrekete lakini na riro rikorete riri tambe ntubwa 517 wasangi ritoke riri korete ntoke iri nyinge lakini ukwama no muntu ndi wensa bako korage ntoke no mwana wako mwendo mutume matina ki otakwenda kali untu riri toke igeri riri nyinge riri tambe naro naenda tubwate nara abwene to kagaiga ara anda te plantain lakini manga ara plantain ni are ayokuriegwa igeto boti norore aya plantain the cooking bananas plus the desert bananas ali akokora ntoke alia atari kokora ntoke atari kuriegwa ani agotobigo to work because of the acidity abwata acidity ya ire korete ntoke ere igoro that's the reason it preserves itself obinga kire ntambe yebona bia mona kero kendo murigereri na rororo ukurigereretia kumetinga na kibono a process oganeti gusumeka ritoke riga nga yaranyore embusure yiga na kiaranyare ko baga kwarigania umugondo yego ikabona atagete na buri gusumeka buna itoke rinde ryansi ngagari okora getenga bakwenda bali mengore ntambe balto sikeme babeke mbande egana kiri gusimeka gusimeka kwa ngubwati kasirenko igende gitangani lasi murigerio muchanga ekero rigeretio muchanga iminiti na kide flexam na gusin to na inga kiri ntanga na batete na ki itubwate ntokore ku volcanic soil igono muchanga romuya okonyara goikira monto ni wenso ras meke kemeri ororo kirabe and also gusin tobwate enough rainfall tinga bona abantu bamete bokamba kusomete eastern places ama northern places of our country balimba bwati enough rainfall igyo das mege tingo tete kusimeka litokeri erikoba 1.2 meter by deep 1.2 meter alave kero kwa beke kwa rose kwa rubekira amarabaria egintu gya kabiro wente gukora no kurigia the topsoil don't mix with the subsoil that is the muchango uri muna radio uri muna mubaliri rusio muchango rwa rusio mutango uri the topsoil mix with the manure burukani na obugoyo bwitu buri bwa gusiaria mono tumeko obugoyo bw'icyombe no bubwa they have more of nitrogen kero kwa burukaniri bono bekalitoke lyawo no litoke lisi nini igo kuri beka gatigati ekero kwari bekire gatigati ari kwari bomba na marabaria bona empora ne mocha ni gotwa ige gotuya onchukana na sa gatia kento keke ya marabaria igo bono kuri beka kwa beka marabaria kwa mukigora sinini bona litoke ekero kuri begete mari erire gatigati rebuna na gatuno karororo gwasangina bondi yansira kwa babia na ene litoke nditagete nicho tenga kemeri kendi gyo for example avocado litoke lyanje mbure nyingi kusirita lyanje tamacha mange pora tu amacha yako kora gento keke ago drain mune mbura yatu abtene na mali yake igo na ndakora gento keke a drain aruororo igo litoke muna gusi ene ninjira a distance kuri litoke linde kukelinde ekobwatia na bokura alibeke egento bana 6 meters that's one ngati ekirura kiri sita erinde bona litoke ndibasa kutwara ubukende burobonge kene litoke lachikobali kento keke lire linene egento kendo bwenta ko korankeli naki lazima litoke lekere guchigosoka chimbande
ritoke ribwene tugutwara chimbande isatu chiuka chimbande chindi chiri chigosokia igogochita igemineti naki onye ritoke ribuna eriga chimbande wasange chiamentri chinyinge kurura chigoro seni 10 make sure temo buna ritoke rikunya gukina temo ritoke embande yemo kwanye tigera chimbande irenga isatu bona buna erigo soka tigirigo chigosoka chimbande igochita chimbande irenga isatu chiuka ekere ritoke rigo chikoba chiri gwatigete isatu gokora kiasikire kere ya munye tigere chimbande irenga ibere igo minute nabone asa matoka onsipi atatachete agotoka abugate chimbande irenga sita ibere igo ko make sure you are controlling the paddings kiri chigo chigosoka irinde bona ryo chikutwara amatunda abugata afya temo ogotiga chimbande chibe chinyinge temo ogosanga te compete what we call the nutrients ekero bono ko chikobeka tosunete obuno bono ko chikobeka oboyo nigo ko chikosanga na oboyo kwabeka competition ere igoro go chikosanga na lituna lya ori abire like masao yako itakuwa ni afifu igo nitakire kwanyara kunyarigerere ekero litoka lya ori gukina egento kende gegotoka na ekero likwanya bekire kwa bekiro boyo inza china bora chikuna rito kena kitara babia nubwento kunye kuli balance nibwento kutwara into koroka potassium na nitrogen na abatera na nitrogen mono mune gutuka kurwa so boyo wichombe because nibwene te kubeka boyo bwao ububekense bukauke bume ubekeri isakara butwara liberally so that ebu aposo more of the nitrogen gogo chukubekera ritoke lyao ritoke likogoka ke because yanyorete balanced nutrients igonita kirina kero yo mugo chukusimeka ritoke liginte gitangani andaye umugondo tutwara bucha ubonge akunye chinguru cyaye kira akunyire chinguru aburukanye uboyo boli na nakwana litangani uboyo boli the top soil plus the manure arafa mayo kusimeka litoke lyaye tibwa tigasi nkongo diogo ndita kiri gendeke no kulinda tubwe tuware gento koraka the plenty of water machara tabu sakubura amacha tuko karoro ekera macha uchukubura boni inataka ufanyike tu what we call irrigation amacha benu bwate drip irrigation itokere nyako kora gento keke tinyako nyora amacha ekara tokonya korwa gosokendete kurobo semi bonga buno bogocha asomo gosio korgeretie mambi abanoiga kero kenda bagosio maete bana rige sukari kirigito egekoro nabo igo ritoke ririto rieke gusi nari bagoteba ri wanza no tinamanyanga mwairire meri gusi gosomia abantu gusi na ngakibaranyore ekemeri ekega kero kinarorgeretie ninche ndinyore nga inkorirusi bono muntu narokorete kurugusi aragani konyore ekemeri ekega na kiara kenyore na mbuyaki ritokerira ribwate compared na yuabere na kwatebiri ritorie kegusi na negesukari asante mbiyamo no moraria ekero ko chikulike ritokeritiria gusi iliabere is just for consumption it is nice gotwa ritokeritiria gusi una ng'ombe lakini we supposed now to change kurugororo because already for now ndubwate ritokeri kutumika for cooking likor ko plantain ritoke rikuru plantain ritoke iri morioka in the market value elimo package ire 30 shillings to 50 shillings igemi ni ritoke plantain ni ritoke riri nene sana size yaye ni shoot sometimes abara nyarorire is up number baka bakurengere irita itoke ritoke rito rya gusinerigia lakini kirote tobona ukore gento kuraka ukulima biashara ni vizuri uweze kuona na alternative isikwe tukubekete ritoke lya nako cha gusia ritoke lya ng'ombe na kwa 500 usinakwa ritoke lya limo ili insi pili ritoke limo is 1500 just one sack kero ritoke engote yamo insi peke uri rosereti bya ni shilingi 1500 ne ng'ombe kiruro rosereti ungangane tina una gaki nje nature ritoke yana 700 kiria menta gaki muntu ne oriere to muntu uyu 800 igombi ya tutu ritoke rito rikegusi ni ritoke rito ririranyare ko kwebiasa riranyare ko kibesa onyore kusomero na abana isukuru igori etoboti ritoke ritoke rya gusi eri orari kore esinge nje okora into keke koni onyore kibesa igendo gya kabire na burasa kubumwa olitubeke olitobi onyakono ne wiki ngima
tuyu koikana kina ritoke ria beire ga buti ganteme ngore gento kike ingoni elinde bono ndisareka erigo koni ngora elindo kore gento kike onyare kunyora chibesa yebono korona gwatebire ritoke ri gwatebire ritoke rigandi bwate chirengia kero kende a challenge mate gusiari twanyora gatoke 300 200 na kiyo muntu aranyara ko bagakwene kinga ngoni ari outside Kisii gose mubwate inubune company ino mukuru ebimeri ebiga mubwate chirere tayari mubwata abagani kurugusigari gusabari mikuru gusigari bari barakora uburemi obwega tutenga nimbwata amatoke bino kwatebere kemeri kekerokero serete biyage koreta amatoka mange derinde tachi ko musarikira no tari gusarikira kinise ko bamange na bakonyora sarasi nyunga inkuire chiro tinkorionsi na gaiga chiro teyo nena mondo kiro muntu nabwate ritoke gusi bia mono moraria ekinda chiko kuona igoro ya ritoke ya kisasa. The market is large. Since for example we have a common ekorokwa yaite ekorokwa Benjack Fresh Farm Limited. We usually empower ngote maturu we empower our people. Go batule ngote ature tuaberesa na ndetu tware gento kuroka obosemi. Oche bakali chekwat ndo bwata stosomeria abantu. Ase gusinaro esense moyeto nyamira ndubwate stosomeria abantu na ne mono mona sebi ombe byonsi bibiri bya nyamira na sikise mpato pande part of the Kisii county ndubwate stock kerto anyare mwaliko ngo kitwa basomya ege ndona chikukwa naki ase amatoka aya company yetu ya Benjack Fresh Farm Limited ya temiro kolegasi and that's the reason nditukora muroche none chichuisi eti kira the final Boto kutware gento ko Tefari edition. Tefari edition ni inga kiri kusangina ekemerieke. Kiarusirie mazao yake matunda ya sokire. Inkira kiara nyare ko twachibesa. Igubono gwetera siri tokerie ngoro sitori gento ko ka clips. Banana clips. Then ni banana clips ni gento kirekia ni clip kirekia ko guga the potato clips. Na boy igwa gwetera siri tokerie ngoro story twist okoroka na ki banana nabo banana nabo ni type ye twisi ego konya word ekero muntu abwate shida ni shoti ritoke ngokonya riro mubiri for example kina muntu rikira konya kweba ibe bintu wosingu ikarase muntu isukari ya iranirenze you want to boost the sugar level ekero gutubuka kento koraka teta banana level ngokire gokonya kupusti gento korokate ni bwate gento ko nitroline nguchire ko konya aye kero kwa tumike twisi yeyu wasanga ko pustire kere ya ko pustire bono wasanga na monto yita iko chukutwara gento keke eshida somo biroye abantu bono wasanga musakire muntu bwate diabetic wasanga naki okani unaki ndete kwenda komento gento ko insulin yengo kokonyere igori itokeri ngokonya rire korosie ibintu biranya gokonya umuntu mwanya abantu asomo biroye nende gento kena chikote na ki obuya bwe kusimeka litokeri market ya is worldwide muna bona abantu baitu bari essence ya Meru tuatemire kubasomya obuya bwa matokaya like today ama umuntu yo manacho oira emeto 250 ya matoka aria ayaiga reasons because the market is huge is bigger igo abamento bari baturigeria seriti kuri rero tiga bateme banchirane kusimika matoke ekere no tuwaninga sensemo ya gusi ntuwa enanete amatoka aya asensemo ya nyamusi patch of the nyamusi ntuwa enanete sensemo ya bugichora which is under the bugichora ward tuwaenanire baka mambina igona roringe kaiga ukwana igorigeri amasosa tuwaenanire nacha gukumina kumina bandu kibona umweshimiwa na kama ite Mary na kama ite bintu birto endete ko kwena na gusi esinje we want this to empower our people no muri nere se kwenda yamo nturiamo lakini nje bono nonde ase nje ko kwatini ko kwa siasa lakini I give them for those who are willing to work who are willing to koendana because nje nonde maiga ase university tingunyara kosoka koendana lakini bale pare kwa ground we will tell them twainane amatunda ito abantu baito bagusi barete kindi asama ko kabo ebona
Biamono sana. Kerondo chichidagika chigendrete kominyoka ni gotubwate chidagika nge 15 iga. Kero togendrete kumurikira iguru buya bwa matoka yaiga. Kero kendo murigiri na rurigiritia kumetinga ejuisi yiga ne yeri toke tinda mayano ko babeka biyanga ejuisi yiga kwaro asego sero siriga iga. Ninki kuburukanigo erinde yamanya koba ejuisi na ende mbya kibwate go chaso mwanya bantu. Asante biamono moraria. Asense ya mwenye chuisi ya korosuni company kwa Benjack fresh products. It is situated in Juja. We just get our raw materials from the farmers. Abali mibalia to empower. Onde bwensi kutaka empower you register. Alafu kwa manya kwa kama ni amatoke we come to your place. Tuwaligereria tokoruru mugondo is suitable kwa egwa matunda ekere kwa egwa matunda kuna mahali uli register wacha kubuturu chibesa baadaye kero wazire kogeza lakini igoro ya masomo na bogo somo free of charge igento ya kabire HUCA eburukaniria amatoke ekaburukaniwe akamaimba certain percentage kitera like percentage na matoke because ekero kunyebeka the reason why toko nyerosia iya tuat nyorete na banta bange wako na hitaji abanta bange wako na hitaji wanataka kupata kile kitu ambacho itasaidia na tili kubeka sukari what you should use is the little because of the sugar little already ni bwate kento keke ni bwate sukari in addition to makubeka kento kora kate glucose syrup because glucose syrup it doesn't need what we call digestion. It moves direct to the bloodstreams without a need of digestion. You want what na ki HUCA ya Benjack ya bere ko bere ngia wochase mwanya bantu. Wetera kendo keke wetera seri toke liria to gote ya bare bibaitu banyare kulima erinde batoretera. Timete basa kuikana bale mira matoka baira mange ni tokoira. And we have also the average companies senye sinahitaji mandizi. Ambayo chuzi wameniambia mandizi tutapata aje. Inishoto ile kidogo tulipata kuna mandizi ambayo watu wamelima bantu bale mire gari gusi bale teteka like last week ilikuwa ni kupiganiwa katika our warehouse. Abantu abange batete ndo kike amatoka itagusi nishote ndo bango gete amatoka gusi iro bali yagusi ndi bwateri toke lingo kiriya soke test yere ngao kubwali toke likuru Mount Kenya. Because of the climate. Igoli toke yake umuntu akuchikuri ndibwata harufu. Ili toke lili kurwa sensemo ya Mount Kenya ndibwata harufu. Likirete. Ana woro kiribwata dishaini tibuya lakini toke lya kusi ya koragendo keke lya tioka buya una boro tumokoro machero lyo obisho lyo gotioka buya bantu bakuna kimo cyane kyo tioka buya asinki yero bali aliga ya Mount Kenya. Igo bono tinya egento ndachikukwana kenaki abantu baitu tiga banjira nego somigwa elinda banyale kubwatira banyale kubwata obule mweli toke biya ndo basa kwira na rest walenge amatoka tare gotochi besa ekero igentongero na nywire kero kogenda no nyine chiro giga kugura amatoke nabokonyora ombati bagoteba nga ritoke riga gusana boko rigote ngeriga ndiri kugunda bwango abantu batanga asengencho ribwate chikemiko ribitere chikemiko chinyinge neribono ritari kugundera bwango bono montora ngatigangureria gusiri kugunde neririgia erige ribwate chikemiko chinyinge nakyo musemikyo ranyako gosemia abanjire asante sana Moraria initially ritoke na naweresa itoke it is nothing like chemical and it is not under the genetic modification and that's the GMO ritoke rie seke maene rikyo ritoke rie ili kubekuna na waireza kawaida onyo kulibeka kwali simeka mwana kawaida gusimuntu gusimeka kokora gusimeka kwabeko boyo embura yatwa ritoke liama nekero ligotoba gotobikiza very simple way ekero gotobigwa ndiri kubekwa mbale bagotena lingo bekura se machine yabeko a certain oxide no ekini maybe chikama ni chiri chigatagete gukora ibiasara ibyo lakini gotobina boko libeka uburuka ni chibukato no chibukato iri bukati yekeri yanse buna ngo fermentiere yabe na ngo fermentiere aho kubeka za good room dize ifukari te buna ngo fermentiere ya produce it ege ya produce it litoke ya bana ngo nditaite gukora into keke nditaite gotoba kwali rusima chitara gukora into keke litaratoba kwali beka se ara open place
dia to bana dia so kirange buya igo there's nothing like kubeke ilio unless kuna watu tuwesema because in our country to what chingondi who can sit down and they want to make money as fast as they want kwasa ngimo temi bio kole bintu biae lakini there is sense no bwenere to konya matoko takete you can be able to come to our farms and get good products as our farmers but to so meti na ndito berese tena kiba kora gento keke na kiba kunyora kubika matoke na boy gonyo goteteri toka musiko onyugochi ndo tweka ntubwate we have tuko na planches tuko na zingine kama side Samurongo we have another one iko ambaye ni Githurai ambaye wanapeleka matunda our farmers who are registered under Benjack Fresh Farm Limited ingawa kuna watu wengi ambao wako na hii mandizi lakini wengine wanaweza kuwa wanafanya hizo vituko hatuwezi tukajua hatuwezi watetea maana kuna wengine watafanya mambo kama hayo yeah Biamono akero kendo murigiriri na roro kurigirire ti kuru chinse ya moto tebe no una kajiado ukumetinga amaigiria wateba nga mugocha mwarwa mubwate namuna yokurwa amaigirwa senchera y'umutandao takunyara gocha mulolongo takunyara gocha no nchuka gabwase more bari bakurigiti kuru chinse ya mochiare baragani konyoro bosemi oboiga bubore mwe bwekererwa matoke maigiri kina kimugocha mwakonya bantu banga buna kwa mfano amaigiro na mangi tubwate naende ndubwate nabo ko ndubwate gento ko training nabo so say website orike www.chekwatis.com.ke rudia irorera na limonda banyenga onyo gote tonyora amaigiri onsi okurike ndo koraka ako so say website also www.chekwatis yeah. Chekwat T-E-S yeah www yeah dot nero exactly chekwatis.com.ke kaite bono no kwegena kwanenga omurigereria nkonyorore obobwen obosomi obu nabo igoiri ndonya ko bago konyeka na egento kenda matoka gusitwara rorekero chinga kichimbure nyingi watanga ya matoka nanchi tembura lakini kerembure guchiabe nyinga matoka gusarika turi konya na matoka bwate nguru umuberoli anyara kobaga ko ka kuyabuna abuneka matoka asarika kero kimbure turi konya matoke kare gusibuya tinda manyanda bauti roro rasaya na rona bwate challenge actually challenge ine roro amatoka ine shoti natakira inafurenfo ekirenga kiri gusangi mbure etayo amatoka natakira onyo kobeke to boyo chietoro temango gwake kentoka trenches wakachifalo uyeigo kero wake enga kimbure go chagotwa no chenga kimbure go chagotwa amachari agotina gari egento gya kabire emeri ya matoke ngutarire kuri yasira nyora mache yamanya gutuka ali asobegete falo no bwate chiombe gari letango obucha buri bwa matoke buri bwe chingombe chiarire ruta sefareri because mburete kayo ogusangia sana ndeta gukora gintu kike kunya indagera wasangiri toke ri ansira kunyora o indagera ya kuru asigintu kike asobucha buri utubigitariga asefaro gari igintu gya kabere obwente gukora inkerina nyakorere egento kuroka amatoka ao ekera bwatanire nyakore egento kuroka egento kanga marriage igeminiti naki digiango obuoyo no obuoyo bwechiombe kerko ligo buoyo bwechiombe bubeke angena sigento kikitoke liao kero wa kolire na bugusangina ego tuchimono chiko tuchiri gusangusia ri monta ko endo nza chindu bekera seri tokeria litoke na bosangiria mente ni koba gutwara gento keke gutwara obukindi boli bakenga kimbulira atwe kya gusito kusangina kera irenga kintamne 1 month na ndio say 1 month osangia ature limo kusiria ture kabire wasangina bekunya ko retain that obukindi bolia baka na ninga kindi mbulira guchogotwa kya na ndio gusindu gya kabire ndubwate moisturizing because think abuna Andrea Helias whereby ndubona gusinto bwe angana Lake Victoria yo mambe na maroba ngusangina ki ubukindi gitumboro bwate ginte keke bungo bona mbwata amaji igona elingo chiri yakonya litoke ndio kwa ginte keke ndiko nyara busarika kosindi ndi pasa ko wild niyo ni dia susana igento kero kilitokeri ekeria nyali no mugaso eri gwansa go shade amasakara last me reduce
chingobe chiaye ikebone ngobe yaye ekera makyata isani egoitie yaye mo kigokora ite ya kabiri inya gotigara na kire nyare kulite iranyare kulitein ekere ngutakere gotema kulenda emanu yego chukuru maiga riri gochigosicha igobone ego chukurusia the first one ya rusia ya kabiri na ndipo bono kile gutaka yanze bono yarana ki ni should inabia kama mtu wakati mtu amechoka kumukira umuntu ara usinge tago ikaranza bona nyuma lakini ngoko mwendagera akora kintu kike changamuka igo bono nitakire tunyara kubeka onye na machi inishute gusinto bwate bisima onye goteto nyore gente kerekia no bwate gisima gali ayarige ikamara koba igo mutungi omo bwa machi umuragabo wochobegete kintu kike wochobegete enough manyua oboyo borobonge bwechiombe inda ibintu bya bikwama buya litokere likwama na litokere ameli nene mpaka nona yogoke because mimi mwenyewe nimelima na ukweli have 1 acre and that 1 acre nawaambia ya ukweli inanipatia kama last week nilikuja na anajita matoke 74 ajurete pick up ama toke is just 1 acre nimeambiwa tena na mfanyikazi wangu mandizi pato inatakikana ukujie that's 1 acre nili toke ni manapata nko ni 1500 igo wake sabu ya bwango 74 times 1500 tu ina bomba tena mimi na beso ita CKM within shortest time igo nitakira na aya gotigarete na raso ite cross kintu kiki add value addition cross kichuisiech na ni chile very nutritious ekwisirengia nkonye nyundo murigereria nchenkwe ngote igo Joshua na Zaki bakonya batana barabugoika babe kirori ase juice igo ne gento kerekia arafu neburukanirie akamemba kake is balanced amatoke passion neburukani ibintu byose bitakire gukora gento keke kubekwa igo bona siri tokeri gwete siri tokeri twanyore value addition gwete siri tokeri kwanyorire umugondo eng'ombe yawe yanyorire gento keke yanyorire umuzigo yarire gwetira siri tokeri igento kere gekuruka fiber litokere kero bonegere arabo chani aba mange nguchi turi kuikaransanse toro segento okuroke fiber gwetira segento ke chkwetira chinko bachirikiaye liria kongire diaba dread ya soki guria soki yaro se fiber itwale tera mantonero biga baro sire biro ponto origina ki gwetira siri toke tuachire moto ntubuna abagusi igo netakira baminto pa concentrate a lot asense mu yoko simeka litoke liekerero ili tonyare gusuka moto no mugusi Mbiamono ekero togukorera sense memorenga kinero konya gusi abantu atenga matoka tari kubika guse no boruire bwabari guse no boruire bwacha tinmaite guse kwanya kuikenga kikwanyorenga kinero musimu amatoka tayo koi gusenga no boreti manyabaiga kuna enga kiyungu ikere kwanya tabwati matoka asante mbiamono moraria te ase actually kemerin keyo tabwati boruire because boruire ntubwate panel plates eninga kiri gusangiri toke ligotira iri atiri ikirigoro rianza konrorekana rianza gutinje ko bayero litokire kire rianza ko tinje ko bayero ligiribu ngusia lintu bwate libu we karibu ali round ngali sega inside round libu likokonya uita gento keke tati te banana plates egento gya kabere litoke ndire go chiri atwara gento kuruko kendo tete fungicides ekeri toke ne hepatitis rea litoke kere utoka fungicide ndirie mbuleta iyo libone mbuleta iyo completely wasangento kero ne mist nzakiri toko takari gutwara ribwate na iko chikoreta na fungicides ekeri agwaro litoke itizrea kero kwa litoke lianza koreta fungicides digiri olio bokendo liyo kondro lio bokendo likoro kwa osoden rio gosiarira bo rio gosiarira usiarire chingobechi ndibono ekero gwasiarire chingobechi ndu usiarire kurunse gari igo minute te itoke iririoka nona matoka ari itonsi na kiekora bono ekero twanike gusiaria ndu agatwara ibisukari gusi dakia singe nchonto aba gusinto amaitena itoke ndirwara twaruburoire oburoire obu bwachete ekero bwachicha bugaita matoka yebisukari
alenga ya sana na ndaba kusiba gaokeire kero kwikero sune kari kwa sangiri sungirari bono ogenda sune ko sangiri to kelime elimo na nda yange bakare kurusia tambe asuburo butara akora into keke butaraika iginto ngere ngochiko tena ki itoka na bono bwateri itoke liao liabere linene na ndi yansi okolete uburoire gituchukuri na giri itoke na kianza kubarira na kiri yanza ku na ni mbure gutwere na ndi kiri yansi kurusia ngoba ningi digiri ogori obokendi onyare kubeka litoke liao linyare korodeka na lire ligia nekero litoke liabere ligia amapato guchikunyora nararama mbiyamana ingana yawo yo mweri ogucha somoreme okurigete mambiyabana enje ekina chikoteiba abaminto bali abarigereria tigatunyare kubwatira oburemi na amagoko itonsi nabo igo tubasa gucha kiriege kogonyora kurwa soburemi tunyare kwerwa korosiriro bali ituria gusi turusi biri bigo italiro bali ituria gusi tubeke kemeri kiranyare gotoa amapato ayara tokonye ntu nabana baito ekyomo elio abamintu bwaterana kabe sebyombe eri ni munyare goturangeria toji kintu riko basaba besa tumuturangeri tubasomi ekeno twabasomiri tunyare korona kintu buna bagusi turanya gusuka mutwe buna abandi baito banyare kwena mutwe iko njana rambugate I think we need at least to see our people they are moving forward and in terms of old culture waweze kusonga mbele ili tuweze kuwa na mapato mazuri in our land. Mbia mono sana Dr. Ombati murigere nukwegena kwana buna kwanyorire obosemia nonye ebiro byarenge bikera kininga wene kiriwikirega iga onye bosemi buno abonga buno boiga ngai kwari gocha kubonyora onye tari ensoko TV burusobo mu gusingo gwakirambya mono sana Dr. Ombati nonye jamu yanyara ko bage gutanga nkwanyara ko bago atema gwikira sebiro nabo igo omugusi onyara ko baka gwesemia ase emambia yabono igachideka ninye chitigarete chikoraga chinsa isano ne mocha abono mugaso muriga bwensoko ngo kumanyinga university ya Tangaza University College igutoka gaiga ase county ya Nairobi nigebwate amaigori ao bose chikosi ao onya bono abana bari bakora form 4 ngonya gutabatabore nganga yuko iro mwana university Tangaza University eyonya mwana katagete kokora ekosi yobwarimu nabakongera nabakora postgraduate diploma in education nabagomba bwate chikosi cha Pajara programs yamo yabo egati yabo Bachelor of Arts in Leadership and Management, Bachelor of Arts in Philosophy, Peace and Security, naboigo Bachelor of Science and Nursing. Ichunigati chikosi chiri uranyara ko bago konyora ase University ya Tangaza naboigo mbabwate chi diploma naboigo chi certificate programs yamo yabo Agriculture with IT, Broadcast Journalism, garokende ugo chikurige linet kwa ranga omwano na babonete ko ba umuraria abo muraria giatakubwa linet yenekinga ko iro mwana ase University ya Tangaza erindanya ko bagakonyora ubumanyi bwekerengo kigoro achikoba umuraria naboigo gwetania egesongo negeswaeri neke gusino tageto mwano amanye chi language chinde nabo kumwira Tangaza gabo asago chikonyora ko bagagosoma language ya French, Italian naboigo Spanish, German amona Korean eyu negati chikostiri University ya Tangaza kwene kinga abana nkonyora bare obosomi naboigo nkonyora bare chikosi chirachi ko bakonya ayo amona yanda mango murigerero isikurigerero TV yao chinamba cyabo nigo kirase screen yao endo kora enekinga kwa barikere ujumbe gose kwa bakira se nambeyo erinde banyare ko baga baguko tebinga na kimuranyara nemo gokonyana na kibarago konyera omwana wikiraga bumurige bwensoko no tugukorera umurubiri bweturubini emambia bano kukuganira ogende gutwara uburigerero bya nyasao yo ensoko TV mna butambe oboroso bo mugusi Eriane Linet Nyambane. Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi.
onye kubwateri ibolio obosemia gusekero kendi gyonsigoro y'emirobo yaitu y'Ensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose tulikiriri uko email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu na limo asumucyo munene o Nairobi. Ensoko TV uboroso w'umuguse. Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umuguse. Umuruburi kubwatya nigo wanityo burayi bw'umuburi. Wale kigima mwancho murigereri ya Ensoko TV karibu sana somoroberi itogweri tukoria rero omoroberi obobo gimano bochenu uyu no moroberi onko bagingo koletera kera litukoria Jumatatu chinsa ibere cha maragoba abwa stoko batogo sanga igatia marwaire au akabaga ko basumbwa mwanya bato litukoria rero ningani tobetogo kwanera igoro yo muchando manyikanete buna epilepsy gosaseke gusi ogokwa kwenduruma bange babwata mabori ngo chibore bwabwena muchando kyoyo no borogi bana rero no tole no mumanyi kabisa Dr. Kena Moses Kurwa clinic Kyawan Fit nabuga gotweresa raso bwe kabisa epilepsy uyo muchando kyoyo ngakyoko bagugocha nincho baraliyo Carlin Mausa nago sabiro nyara ko bano buligereri no bategera liboro bya kuri muchaka no boika omwerio daktari karibu sana somoro buri tubo ko ya rero na ninko ari bageri ya beno nyara ko bagukwemanya go cyaso mwancho muligereri ya marieta o kamiri to bako batogo chako moro buri ko ya rero omwancho muligereri bwiriro bya iri tubo ne daktari Moses Kena Nsarigo kuri daktari ya World Fitness Center. World Fitness Center ndobwate clinic ya Busongo ososomo cy'Busongo igeze nyumba ya Uhuru Plaza egoroba ya gatatu room 307A. Karibu sana. Kemia mana daktari. Bona muchando nora mono kabisa uko bagukubwata abantu tutebe aba tolike gori tori nini lakini ngorengi kero muntu nayo bwate uri yo bwate isiko gariyo muchando bwendurume ineno tutebi ngakyoko bagogocha aye buno mumanyi ubo rero bwendurume epilepsy esubunya gitali no kero kubu munda kunyakogu munda gujakranze adero no gwakranze weka lakini ukwendurume tetwataka nga nkobwate akinkwano kinyinge ese gusi mono abantu batanga yaya akoneire nakisokoro lijiko mosumbwa yaya noborogi mana mangi lakini naboroire bonde bwensi tigaga ntomanya bogo kwendrume gose epilepsy na ubwo kenye borire bonde bwensi because boriro no borire tokurukana is a chronic neurological disorder yani ekaro kuna neuron ni immunity no bongo usiki cells chobongo obongo butumbuwa di cells kiko gara twakora kirege ndumna gitakire wako oyo ena di cells bichiago cyatwali bene cyane na ukira rento urubuko runa epilepsy gosogo kwendru nange mpero kwana is a chronic neurological disorder oborwaire bwe kiseri cyobongo umubiri w'umuntu n'ubwate cells muni ngosi y'ubwate cells cyaye n'obongo n'oburumbu bwate cells kikoro ku neurons nange mpero teba kigoto konya go function
umubiri to function burundu mutake. You can imagine Karo kino ikonde chisefi na kiko manyu mubiri na genda echo gendo tale gendo mnogo so migu attention na kura chinyo ile concentration is memory ndio recover into work one way. So muna kisesi chigo konye igo so mubiri wongo bwagoni kisesi kitwale mechando bona abantu babigara gutwara what you call recurrent, uncontrolled seizures, the conversions. Okunya ko twale ndrume libono wakiranse ko rutamagoro, kinyamakoma umuntu akunya wakiranse kengati n'nyenda gote ekiri wakiranse uko ngoli ko plant tani na planning ngwa kirareza okwakero konse iko kunya buja kirenga kikore recurrent tani na gwa kirarimo lakini gwa kirarero ando gonza matukabira nando akiranze okwakero konse ngoli controlled, it's uncontrolled na yani togo tele mundo ngakimondo le gwa kiranze ngabon tigatenga tigatenga gwa kiranze to kunyara go control. Igona kudokora ki seizures gosenga conversion to control. Umuntu uchenya gocha kirenga. Ikigoja because of what? Due to what you call abnormal electrical activity asobongoyi. Tendo kure ni wono korno nkiye ko vera bantu bakiranza. Mukumanya no ko estimate wete para. Orojina ki yento mutoyete mali waira la kwa estima to konyerora lakini estima nere mali no bongo mutu nabo kore umbu ate electric activity kinga muna ki estima taro kila ki nerero eroro wonti yanko ile korongi monta wa kiranza so bongo nimeje mtu bwadi gisedi aina mbili. Esedi ene kurukuna excitatory nerve. Esedi ene kurukuna excitatory nerve. Ane ntubuate esedi kabiri kurukuna inhibitory nerve. Excitatory nerve nere kubotenga collagen to get. Kimuka kurucha tegutara. Excitatory nerve eko kubotenga start acting. Yendi cho confirm ni collagen to get kindi yeso de gukora ese nero bongo ine ekorkunga excitatory nerve nero gotekenga kora kindi yeso lakini nali to bwate yende ekorkunga inhibitory nerve is like a brake system ega aringo tara yarenge kwanyole gentuke ni danger mutu yago bwikobwate brake everything was a comia. So inhibitory is a brake system. Now what thing now stop what you are doing. So what is epilepsy? Epilepsy is when there is an imbalance. There is no balance between excitatory and inhibitory. Hakuna balance, asifanyi kazi pamoja. Zile cells mbili, the excitatory nerve and the inhibitory nerve, they are not working together. Let me show you. Excitatory nerve go produce a neurotransmitter. Glutamate, which is a neurotransmitter. So SLA, you have to make it into gendo. So the glutamate neurotransmitter Kokokora kokorega asili inhibitory ya tumege kunga GABA which is also a neurotransmitter. Nyarela watenga correct stop. So what is happening? Na kibono epilepsy go chain. Only excitatory kwa mfano nerve is damaged. The excitatory nerve it is damaged. Now if it is damaged, it will produce glutamate igorocyte produce ingesite only glutamate ko produce ingesite ego current excitation ingesite
Jika unanipata. Current expectation ni nyingi sana, ule mtu atakuwa na conversion. Another option is what you call receptors, glutamate receptors. Onyorenga nchiko usisali kitime chicho. Wao chikogera expectation chagenda igoro. So what am I saying? What I'm saying here, excitatory nerve onyorenga mere damaged. Na be kolenta ogwakiraze kwendrume. Usoko kwendrume. Nyerie kwenye kani what we call inhibitory nerve eliyo kani excitation toka kugendelera eliyo produce GABA onyo nganeo eliyo produce enough GABA. What's going to happen? Endrume gocha. Only the receptors cha GABA ngejiwa tende chando endrume gocha. Gankor ngiyoko kare kanisa umuntu bwate uri wetu na kor ngiyoko kare. Nkwara ile butuko. Butuko ora ile butuko. Kono kono aba bagocha. Nyomba kono kono aba. Omolbi agwacha agete torch. A torch ogo chikorigeri kwa rango kuore. Igona boko nyo mulibyo no muntu mangete. Akito komora because kondo koboka bono you accept to the inhibitory nerves nchira chaka bakora ibintu naje kirayire. Umuntu n'umenya kuwake tuchikali sana. Ibona expectation iriguru sana. Iya bolo bakuja kumye. Bona umuntu bendumira bako egoche. So expectation ya very guru too much. Onye ukiri gusina ase music yere. Apo music yere agende guru saidi. Onye no muga okora kwagenda wetani atanya control. Bono ekero umuntu akomekire ndakintambe bono kujya gukomoleka kunya what just theory kunya polire lyo tayi okonara because inhibitory ya korega asnero bono finally nabukuri tayi umuntu akomeleka mono ai tena ndio utakomile kuja kumbrandi. So this is how the nerve system work. So what I'm trying to say, ekero koro umuntu kwetendrume yago tena no ekero koro umuntu akwetendrume yago tebanga ki na musignedo ne seri kiseri kinate biribere mo yabo nabakonya nesarigete kusikisarigete chions kitayikoiwana nabakonya excitatory nerve is damaged inhibitory nerve is damaged. So the whatever the neurotransmitters, they are not working pamoja properly. Kama naleza mzuri ama kizungumini na bakubwata abantu beto nanda bangaiti bona daktari apart from mugo taigwana okugwechi nerves ngiye tokinandikira ile koreto mochando yobo bono tokolirira ngiye tokikira damage this neurons inagotenya ki a process yeburiro unabogocha lakini bende mbinto kibigo sari kisel chobongo cyasareka cyazinyokoregasi mwegiteke. Number 1, genetics. Oburiro bonko bwati bole familia okonyora eseri yawo ebwate the what we call traits kete ebwate traits chikwa taturebwe epilepsy. So konyora abantu bite family bakonyora because of what gene what traits y'uburyo bwati epilepsy. So abantu mbari bakubwati family amono muri mangenda gote abantu bakabiri is what you call head injury. Umuntu umire umutoye abantu mbatwara bahumire umuntu agatumu agakiranze lakini baadaye in life kisa jijia family mwete mwete tutakwa eso gururu bwa epilepsy onye seri ya moya cyane tegosaleka kunya kurangira kisa kitine ngitosaleke pamoja na wewe kuja gukora hizo. So umuntu akaumia agatora head injury eseri ya yeye mera kora igasaleka ama what you call brain injury trauma agakiranze usitanyore enough oxygen. Unabona abantu bari kwa mfano urwali umuntu urwali atakira oxygen kwende so bongo tisa hivi bono konyora ubongo bwawe batwa injury brain injury make getting enough oxygen umuntu yakaumia bongo tanyora enough oxygen
muno bongo buomia ese yiriye bongo na bako nyanga ya moya very damaged. So enda kiyete after 7 years kwa nyoro munzo jai gutwara epilepsy. So tuwatani na brain injuries. Ega ntokende kera rente ama wile nari yo bongara rente buriro ubwe kwende ya epilepsy ama what you call medical condition la rente buriro ya epilepsy. Ntubu watu nabono omuntu twali robo bimbe so mongo abgata tumor obo bimbe omute obongo bugate nduboto what you call brain tissue mwana yetu yakire kyabimbe yewe ekonya gosuguma obongo buri bwabo eyi tekenya gosuguma obongo what you call obo bimbe or a tumor na buranye goso omuntu otwade cancer eso bongo bwaye gosoto yedunga benign tumor ekonya komiga obongo bwaye muno konya komiga obongo bwaye obongo buli bwataka ko tware mechando gusise rije tware mechando baadaye umuntu yutwara buruboko bwa epilepsy meningitis kwa mfano ndio infection cyobongo abantu bali batole ndunga toxoplasmosis kwa mfano umuntu agatwara HIV akantuka kaenda kamera sobongo watokunga toxoplasmosis. So toxoplasmosis yagera umuntu cyagwakiranze umuntu agatora meningitis yesabia meningitis ekarenta damage sobongo bwaye severe malaria ekarenta damage sobongo bwaye baadaye umuntu uja gutwara itukuru kanti tugenda gukwana akaja gutwara ubulwire kwa kiranze syndrome abantu bande mbali banyu ndi stroke nero brain injury omuntu onyole stroke yani obongo bwaye semeye mu bwakuru mbali bakonya what we call hemorrhagic stroke amanyinga atekire sobongo stroke ya chile yalenta epilepsy mbali bakonya what we call ischemic stroke yani kwende njiriye kwira manyinge sobongo ya blocking njiriye kwira manyinge sobongo bongo buri konyora endagera buri konyora nutrient buri konyora oxygen umuntu twarike ndi kumwe stroke ndo kwa abantu bakutwara what we call developmental disorders abana kunadiya ko kino mwana onyoda mawire ke tunabono autism akutwara development yayo tunabondela koreki yenteka mu omwana ekenanga kyakwibo it's very important naneta waswati baligiriye bana konyora abana bamanye binte enga kiyo konyora umwana nali ukikonyora umwana talinga kyubato oberegete gakoberegete talinga kikonyora umwana itukoje kubato umwana ko bokoya ineli tukoliyo bokumi nandi nyaragara mu wando kwinyara moye mwazera kubara uko jaba rabogo celebrate magana ya yo konyora umwana birthday numu ko celebrate ngati yo konyora abana itukoje konyora abana is very important twaronda banta wange misikaro babu sijubu mabaro ngati yo konyora abana omuswati ta konyora umwana ule uzanyora umwana ugwateme cyane umwana uri nasari umwana uri musi na kitu kidante ngende bakaboneka inga cyubwa trend inga kikonyora umwana naction ngonyora umwana sinyakita posto seta because abantu abange karo banyodo what you call prolonged labor umwana inga kile kwa ne prolonged labor umwana oyo twale mechane inga kile naroda abantu atwale umwana what you call obstructed labor umwana osinye ubwatire mayigo singosoka otwala injuries umwana otwala injuries naroda abana babugate asphyxia bakubona asphyxia barosile so okonyoga umwana ngitali zipota because he took care yo ali ogocha konyora umwana uja konyora epilepsy maybe one day because anyote injury inga kile ya umwana. That's what wenda kukuwa everything ngi bilalente epilepsy lakini bitu akwanile na ile more important la wantu manyinga omwana ndiyo kumonyora nali kwacha konyora umwana. Yes. Okay, alafu kero kende muchando yigabwende lume nole ase biwango hawa gosichi aina ntubwate chaina chinyingi ntubwate aina mingi ya epilepsy ya ngoro ntubwate aina
ntobwate aina moja mnaona kwa mfano mutaratwale nginaye kwa nyoro umuntu tene ndi gusaidia mutaramule umuntu kotenena matu korete manyiriri kwanza so oi kotenena ntobwate aura ntobwate mtibinga so eka umuntu otene gusaidia wono mwana uzengo cheza bale ngina abana bande kumnyokana umwana uli kotenena tali kukwana kindi yose lakini ate nini after some time umwana ujaga kukole kwerende kogendele gasi ya kawaida ntubwate what now we call generalized ama system kwa umuntu uli kuunze uchandika akoiruta akusokia mate yama chiko kole kwen chiko yama Steve ndumne aya ntubu ataba epilepsy ende omuntu akonyera no kusyo bomweka umene epilepsy abwete akonyera one side ne design